Kapasalamatan ding makatuki at ding karelang familia. Jesmel Soriano, Edgar and Glenn Navarro, Lay Nicole and Kyle Ocampo, Rodel and Jinky Manyalak, Jay and Daisy Soriano, Mike and Diane Marin, AC and Jonah Soriano, Johnny and Juanita Manyalak, Jelson and Lisa Lynn Pasano, Elisa Conrado and Eufrencia Mariano, Carmelita, Maria Carmela Cueva, Vic and Maria Manuela Sarsagat, Angel and Ines Gosum, Roel and Carmen Bautista, Pablo and Reynalda Giao, Bless Constantine Apimwar and family, Richard Giao and family, Yoli, Jesselyn, Jeffrey and Joshua Tayag, Eduardo and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Nedy Macalino, Cherry and Simon Nathan, Leah and Ansley Gonzalez, Kit and Lerma Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Jay and Chica Rion, Tony Mendoza, Anika May, John Alfred, Aliana Marie, April Piping and Lucy David, Maureen and Laverne Lumanog, Connie and Arndy Ducut, Alvin and Grace David, Jocelyn and Brian Sibug, Elsia Claire, Gabriela, Ella, Quincy Laben, Elizabeth, John Marini, Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Bong and Jasmine Minabes, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco and family, Emerito and Zenaida David, Zane and Kevin Manabat, Marco and Zion Manabat, Ana Maria, Maria Lourdes Anchieta, Fred Alonso, Ronald Bolos, Sikat and Almario family, Teresita Elizan, Linda Tantenco and family, Janelle Serrano, Nathaniel and Minette Kayanan, Kyla May Sason, Gil and Malu de los Santos, de los Santos sisters, Luis Manuel and Glenn Marie Lederma, Gil Kevin and Martha Shelo de los Santos, Gil Luis, Vianney and Bianca de los Santos, Shane Torres, Nisha Mariel Rodriguez, Kenneth and Kirby Mendoza, Corazon, Vincent and Jack Morales, Corazon, Suzette Fernando, Sol Yap and family. For the birthday of Joanna Balboa Jean, Donald Agabao. For the safe travel of Christian Jerry Evangelista. Para king kayadwanan di Lorabel Manyalak, Manlutak, Medina and Polintan family, Tita Gosum, Tess Calma and family, Teddy Edeldrina and Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Arcel and Shangri Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Maylin Bitug, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Iril and Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, JL and Queenie Gasa, Liam Gasa, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike Melody, Gabriel and Micaela Young, Dewey and Erin Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris and Lisa Pineda, Minerva, Concepcion, Cariza Marie, Charmaine, Ronilo, Rin Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layog, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Francine Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Maylin Bitug, Tita Gosum, Crisanto Santos, Jacqueline Bautista, Joshua Angeles, JNG Carreon, Nina Gonzalez, Brian, Brenda, Kobe, Kurt and Manlutak, Rico, Bessie and Chenchen Dueñas, BJ, Fatima, Dolly, Martin, Sophia and Vangie Manlutak, Emerson and Ken May David, Erica Zammer David, Apoles and Randy Sanchez, Kirsten Therese Sanchez, Piches Ocampo, Rosie Yumul and family, Randy Kayanan, para king kapaldanan di Jermaine Victor Fancher, Royce Lucia Flores, Marieta Rogelio, Wela, Raquel, Reyel, Eric, Roman, Edna, Zairil, Joel, Janjan, Ines Gosum, Norma Gueco, Miguela David, Marites Sebastian, Jenilyn Bundalian, Consuelo Mendoza, Rosario Gilas, Nedy Macalino, Josie Hinco, Pablo Giao, Lucia Flores, Rogelio, Marieta, Roman, Joel, Edna, Cecil Manlutak, Vangie, Brian Manlutak, Cesar, Boy Guanlao, Lourdes Malyari, Rina Kayanan, Alfredo Kayanan Jr., Ping Vizcaino, Jeffrey Reyes, Consuelo Calma, Elizabeth, Florencia Taguinod. Para king kaladua di Eustaquio, Felicitas Roque, Catalina, Lydia, Leonardo, Edgardo Manlutak, Crisanto Gosum, Irene Kiambao, Clarita Manglikmut, Jerome Manlutak, Maria, Julian Gomez, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Gloria, Gilbert, Justin Tenco, Jose, Apolonia, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Miguel, Maria, Among Damaso Hinco, Miguel, Maria, Juliana, Corazon, Pablo, Maria, Simeon, Maria, Godofredo, Getulio, Lucina, Eduardo Carma Sr., Alvina, Benjamin, Consolacion, Reynaldo, Santiago, Rosalyn, Melvin, Gregoria, Eli, Honorio, Marcela, George, Jose, Maxima, Jose, Fortunata Lopez, Jose, Maria, Jesus, Gloria, Valentino, Jaime Gasa, Marisa David, Cristina Gasa, Vivencia Ramos, Jolica David, Evelyn Aguas, Angelina, Liberato Magbanua, Lydia Paule, Kenching, Lorenza, Monica Villarama, Isidro, Maria, Erico Mariano, Jose Tantenco, Marceliano, Rebecca, Roel Antonio, Rowena Cuevas, Angelina, Roberto, Juan, Amparo, Mercedad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Dr. Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Sr., Quintin Jr., Valenciana, Roberto, Merihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Jesus Tayag, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severino, Andres, Clara, Ernesto Alfonso, Arnel Kasupanan, Columbina Hinco, Emerenciana, Salvador, Reynaldo Torres, Luz, Reyno, Rey, Ronnie, Jose Flores, Cesar Biscocho, Dionisia, Emilio, Cornelia, Serafin, Rosalinda Ibarra, Gloria, Martin Manalili, Maria Victoria, Ruben Manalili, Sunny Diaz, Tomas Diaz, Remigio Garcia, Angelina, Mariano Malyari, Teresita Sarasa, Victoria, Marcelo Gilas, Pablo, Mirna David, Ernie Macalino, Justin Ibarra, Jimmy Sanchez, Benedicto, Arsenia, Epifanio, Maria Hinco, Maria, Arsenio, Jerry, Angel Cruz, Carlos, Niña Carlos, Pedro, Jose, Eugenia, Cecilia, Bernardo, Virginia, Felix Cuenco, Aurea, Nestor Tiocmico, Ricardo, Bernardo, Roberto, Agustin, Eduardo, Diosdado, Melanio, Elena, Lucila, Corazon, Ernesto David, Castor, Aurora, Maria Luisa, Maribel, Elpidio, Agapita, Ricardo, Eduardo Lopez, Antonio, Rosario, Wenceslao, Domingo, Joaquin Sr. and Jr., Juanita, Jesus, Dolores, Cornelio, Cerisha, Hermogena, Eddie Yap, Nori Salvador, Marianito, Willie, Eleuterio, Martina, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Alfredo Sr., Teresita, Honorata, Ruben, Elena, Reynaldo, Saturnino, Eulalio, Victoria, Angel Senior, Peregrina, Lucrecia, Antonio, Isidro, Corazon, Enrique, Jennifer, Randy, Rafi, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Resting, Carling, Berting, Rosario, Mario, Tim Monks, Oscar, Alistair, Sunrise, Jomi Layog, Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Senior, Jeronimo, David, Martin, Dominica, Pablo, Victor, Melquiades, Belen, Benicio, Corazon, Rebeto Senior, Loreta, Rodolfo, Roberto Junior, Nicolas, Apolonia, Herminia, Pablo, Victoria, Conrado, Felipe, Hermingilda, Marivic, Antonia, Mariano Gasa, Vicente Bitug, Benjamin, Teresita, Nicolas Marcelo, Concepcion Castro, Emerciana, Ricardo Roque Senior, Rosalyn Gosum, Zenaida Roque, Rafael Kayanan, Severa Meservi, Corazon Barbaza, Yun Sojin, Magdalena Regala, at ding mal dang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na itang ala nang makaganaka karela. Kaligtasan mu malapit na, malapit ke sa kanitang minuna, minuna kang sinalpantaya. Sandata ilang daklutan, ing masala karin ing labanan, dalumdum ke pa ning kilutan, at miyanip ing kayang kayayan. Gigising ka, bengi, palipas na, kaligtasan malapit na, malapit na. kanitang minuna, minuna kang sinalpantaya. Sandata ilang daklutan, asala karin ing labanan, talumdum ke pa ning gilutan, at miyanip ing kayang kayarian. Migising na, peni palipas na, kaligtasan malapit na, malapit na. Migising na, peni palipas na, kaligtasan malapit na, malapit na. Migising na, peni palipas na, kaligtasan malapit na, malapit na. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Espiritu Santo manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a yabak pu kekayu. Mayap a yabak pu. Kadua nang Domingo ning Adviento, at ding pamamasa tamu tungkul la king pamagsadya king dalan. Pero e konkretong dalan ing amanuan da ring pamamasa, nune ing pilubluban tamu, yang dalan na ning Ginu, nya ilang isadya ta reni. Ba ta maging marapat magmasusi kaniting banal a misa, sisian ta la ngeni ring kekatang kasalanan. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu, at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ing panigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Kristo, Kristo, pakalulu. Kristo, Kristo, pakalulu. Pakalulu. Ginu, Ginu, pakalulu. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, king kasalukuyan, balu mi lang busbusan ding bunduk at patagan ding bunduk-bundukan, ban mitalakad bayung dalan. Dapot melili kami king dalan painturu king pusu ning balang metung at metung kekami at antimurin keka. Paintulut mung datang ya busal mi ing Anak mu, ban mikasapat keng gelingan at tetagan gawa karing dalan ning katuliran at lugud. Amun ye pamikatagun kekaming akatabnu mi ya ing metung at metung, at ika o mabie Dios. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Baruc. Jerusalem, ilukas mu na ing imalan ning pamagmalun at kasakitan, at kaybat isulud mu ing maslag nang ligaya ning Dios. Ibalabal me keka ing balabal ning ustisya ning Dios. Ibili me king buntuk mu ing korona ning ligaya ning alang anggang Dios. Uling ipakit na na ning Dios ing kekang kamalan king balang bansa ning yatu. Uling king kapilan pa man, mayaus kang ing kapayapan a bunga ning katuliran at ing kamalan a bunga ning katapatan king Dios. Jerusalem, mibangun na ka at talakad babo ning bunduk. Lumawe ka banda king aslagan, at tangalan mu ring anak mung makatipun ibat king albugan anggana king aslagan, king metung namung amanu ning bukud mung banal. At tumula la pablasang e no kelingwan ning Dios. Bista't likwan da ka uling mebihag la karing kasalang at midalang maglakad king bansa ring kasalang da. Dapot ngeni, ing Dios iyuli na na la kambe ning maragul a tula. Mengari la king ari a milukluk pasibayu king trono. Inutus na ning Ginu ing patagan ne ing balang bunduk at talimunduk, at tambunan la ring lubak-lubak a lugar, ban ligtas lang makauli ring memalen ning Israel a kambe ning ligaya ning Ginu. At king utus ning Ginu, tumubu la ring dutung at tanaman a mangabanglu, ban munye salilung karing memalen ning Israel. Muli lang kambe ning maragul a tula ning kamalan na. Tairan na la ning Dios king lunus na at katuliran. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Mangaragul a bage depat na ning Ginu, para kekatamu depat na ning Ginu. Mangaragul a bage depat na ning Ginu, para kekatamu depat ning Ginu. Ikanta taya pu. Mangaragul a bage depat na ning Ginu, para kekatamu depat na ning Ginu. Mangaragul a bage depat na ning Ginu, para kekatamu depat ning Ginu. Mangaragul a bage depat na ning Ginu, para kekatamu depat na ning Ginu. Mangaragul a bage depat na ning Ginu, para kekatamu depat ning Ginu. Inyang binalik ne ning Ginu ing Sion karin Jerusalem, balamu wari maninap kami mu. Sasagakgak kami at daralit king tula mi. Mangaragul a bage depat na ning Ginu, para kekatamu depat na ning Ginu. Mangaragul a bage depat na ning Ginu, para kekatamu depat ning Ginu. Kanita ngarang mengamanu ring paganu a menakit kekami. Ing depat ning Ginu karela binang makapagmulala. Tune pin makapagmulala ing depat na para kekami. Mesaya kaming e mu nanu. Mangaragul a bage depat na ning Ginu, para kekatamu depat na ning Ginu. Mangaragul a bage depat na ning Ginu, para kekatamu depat ning Ginu. Basang pasibayu, O Ginu, anting danum a babie ning uran king malanging ilug. Detang menangis inyang tatanam la, sukat lang magsaya ngening pupupul la. Mangaragul a bage depat na ning Ginu, para kekatamu depat na ning Ginu. Mangaragul a bage depat na ning Ginu, para kekatamu depat ning Ginu. Detang manangis kabang daralan da ing bining itanam da, magbalik lang daralit king tula, kabang sasakara ing karelang pupul. Mangaragul a bage depat na ning Ginu, para kekatamu depat na ning Ginu. Mangaragul a bage depat na ning Ginu, para kekatamu depat ning Ginu. Mangaragul a bage depat na ning Ginu, para kekatamu depat na ning Ginu. Mangaragul a bage depat na ning Ginu, para kekatamu depat ning Ginu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Filipos. Neng manalangin ku para kekayu, manalangin kung mitmung tula, uli na ning pamanantabe yu kanaku king pangakalat ning mayap a balita, ibat po king kamumulan anggana ngeni. At iti abibitasa ku, king ing Dios a migmula kaniting mayap a dapat, kekayu ya naman ing miganap kaniti, angga king aldo datang ya i Kristo Jesus. Balu na ning Dios king manyabi kung katutuan, neng sasabian kung ing masapsap kung panalala kekayu, manibatan king lugud nang Kristo Jesus mismu. At iti ing panalangin ku para kekayu. Sumulung na sanang sumulung ing kekayung lugud, kambe na ning tune kabiasnan at ganap a pamanalastas. Ban abalu yung pilinan itang pekamayap dili. Kanita mayakit kayung tune malinis at alang pangapintas king aldo datang ya i Kristo. At mitmu kayu king tune kabanalan a bukud mung kang Jesucristo manibatan, para king ikaligaya na at ikapuri ning Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Misadya ye ing dalan ning Ginu, tuliran ye ing daklat a keyang dalanan, ding sablang tau akit da ing pamagligtas. kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Labi na ing limang banuang emperador kanita i Tiberio. I Poncio Pilato, ya naman ing gobernador king Judea. At i Herodes, ya ing pamuntuk ning Galilea. I Felipe a kapatad na, pamuntuk ne man king teritoryu ning Iturea at Traconite. I Lisanias, ya ing pamuntuk king Abilinia. I Anas at i Caifas naman ila ring mangatas a saserdote. King panaun a ita atyu king disyerto i Juan a anak nang Zacarias. Kanita dinatang kaya ing amanu ning Dios. Inya linwal ya i Juan at linibut king mabilug a sasakupan ning ilug ning Jordan. At panaral na, sisian yu la at painggulutan la ring kekayung kasalanan, at pabinyag kayu ban ing Dios patawaran na kayu. Antimo ing makasulat king libru ning propeta Isaias, ating metung a taung kukulait king disyerto, isadya ye ing dalanan ning Ginu. Tuliran ye ing daklat a kayang dalanan. Tambunan yu la ring kulkul, ding talimunduk at ding bunduk patagan yu la. Ding dalan a bukut tuliran yu la, at ding matsurang dalan samasnan yu la. Ding sablang tau akit da ing pamagligtas ning Dios. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, mayap a yabak kekayu ne pu. E tamu alingad ing importansya da ring mangasanting, masalese, at mangalualas a dalan. Uling nung bisa tang miras ketang kekatang pupuntalan, dapat atin dalan, ne pu. Atin pung mig-donate king parokya kekatamu, metung a lote king San Agustin, gawan tayang sementeryo. Oneng king kasalukuyan, ala ya pung access road. Nya, nung bisa kang munta karin, sake kang helicopter, o kaya mag-parachute ka, ne pu. Nya, masakit ing alang dalan. Mituglung-tuglung la mu reng mialiwang baryu, uling atin dalan. Den pung bansang balu tamung asensadu o maragul na isinulung, buri nang sabian, mangasanting la dalan den. Ing pamilibayan produktu ampong serbisyu, saguli mu, ne pu. Nya mangabilis ing kegana-gana. Pota pung e la masalese reng dalan, maralas maging sangkan no ning aksidente. Ne pu. Potang ating emergency, e ka agad makapunta ketang dapat mung puntalan, uling matsura la reng dalan. Sabian da pu, 2.4 billion a day ing mawawala kekatamu, pauli ning traffic king Manila. Nu pu kanung megumpisa kang megura Manila, 20 anyos ka, at mig-retire ka anyang 60 ka, 11 karing kekang banua, karing kekang edad, megugul la keng traffic. Makanyan pu kagrabe ing sitwasyun da ring kekatang dalan. Pegumpisan ke king importansya da ring dalan, uli ning pamamasa tamu ngeni, tungkul la king pamagsadya king dalan. King mumunang pamamasa, ban agad lang miuli ding memalen ning Israel king balen da, kailangan lang patagan ding bunduk at tambunan la ring lubak-lubak a lugal. King Ebanghelyo, linatag na ne man ing misyun nang San Juan Bautista, yapin ing isadya ya ing dalan na ning Ginu. Ing pamagsadya king dalan ning Ginu, metung ya pung larawan, metung yang metaphor nga tamu. Uling ing tune dalan na ning Ginu, e ne man konkretung dalan. Ing dalan na ning Ginu, ila pin ding kekatang pusu, at pilubluban. Ila ring amanwa nang isadya tamu. Inya sap nganang San Pablo king kaduang pamamasa, sumulung sana ing lugud yu king metung at metung, ban abitasa yu at pilinan ing bage tune maulaga. At king ebanghelyu naman, nganang migsalitang San Juan Bautista, ing binyag yang tune mamie pamagbayu kekatamu para king kapatawaran da ring kekatang kasalanan. So, ing pilubluban pu, ing pusu tamu ilang sasadya. King malugwas a salita, ding pamamasa, agkatan da katamung magsadya king dalanan ning Ginu, kapamilatan ning pamagsadya tamu karing sarili tamu. Uling itamu mismu ing maging dalan, itamu ring dalan. Ing kutang pu, makananu tang maging dalan? Nanu ing gawan tamu ban maging malagwa ing pamagdalan ning Ginu kekatamu? Kemi pu tukyan ku retang mungkahi nang Father James Martin, metung ya pung paring Jesuita. E tana pu kanu pakalalam-lalam o pakakomplikadu ding sukat tang daptan king kekatamung pamagsadya. O reni pu ring kayang suggestions, ne pu, atlu la pu. At king isip ku, doable la, ne pu, saguli lang gawan, agyu ta lang daptan. Munang-muna, don't be a jerk, ngana. Keng malugwas a salita, e ka KJ. Madalas dakal tamu pu pangabalanan, sumasumangid la ring pamangailangan a sukat tang dikilan. Imaginan yu, meging mabait ing aldo yu king opisina. Dakal a reports, dokumentong kailangan yung gawan. Dakal a deadlines a dapat mitukyan. Dakal a meeting. Kaybat, mekamua nang ka pa keng boss mu. E mu pa akasundu reng tagapag-obra mu. Kalwal mu opisina, mapagal na ka. Pauli na ka, biglang minuran masikan. Nya, mika-traffic-traffic keng dalan. Kaybat bigla mung ayalak, atin kang dapat saliwan keng grocery, nya tinipa ka, seli mu ita, at saka na ka minuli. Karas mu bale, miras ka rin, susunga ka't mabasa. E ka pa man milukluk, o inining anak mu, kukulitan na ka king project a dapat nang i-submit bukas. Potang malyari ita, at na pu kasaguling mikatopak tamu ne pu. Balamu malapit na kang masira buntuk. We will have good days, we will have bad days. Pero, e ta sana papasa ing kabuisitan tamu karing aliwa. Mipalyaring atin kung kapanandaman, mipalyaring mapagal ku, at dakal ku problema king pamilya. Pero e ku kailangan bubugnus ing mua ku maski kaninu. Mabiasa tang makibat king mitmung ganaka. Ing tutu na nini, pota pung atin tamung ausan dang pagdaanan. Karin masusubuk ing kekatang ganaka. Potang sumangid ning mitumpak-tumpak a problema, agyu ta pang manatindi karing pamangailangan ding aliwa, o ita ing tune ganaka. Potang atin tamu pung problema, saguli mairita tamu. Pero e na buring sabian, atin tamung karapatan gawan miserable ing bie da ring aliwa. So, easy ka mu. E ka KJ, ne pu. Don't be a jerk, ngana Father James Martin. Ing kadua, ing kaduang mungkahi nang Father James Martin, ngana, honor the absent. E ta la kanu pisasabian deng ala. Ala na kanung bage tune makasira king kekatang bie kabanalan kesa king pamanyira tamu karing kalupa tang tau. Yapin na kanu iti ing pekasukdulang alimbawa ning keyalan kapanatindian. Nya, tuknakan ta ne ing tsismis, ne pu. At e mu paintulutan iyabe da ka ding aliwang tau king karelang pamagtsismis. Sabian na mung diretsahan, e ku buri ing tsismis, kamu. I Fran Lebowitz, metung ya pung American social commentator, sinabi na, "Great people talk about ideas. Average people talk about things. And small people talk about other people. E ta naman pu small people, so e ta la pu pisasabian ding aliwa. I Pope Francis pu sinabi na, ing tsismis kanu mas malala ya pa kesa keng coronavirus. Ing diablo kanu yang pekaari da ring magtsismis, at pane yang ating asabing marok tungkul karing mialiwang tau. Pamangalalu at pamangandirya mu kanu ing bubungan ning tsismis. Ing tsismis kanu mengaring bulak a silbag mu king angin, ikalat na maski nukarin pa man, at e mu asahan atipun mu pang pasibayu. Nya, mungkahi nang Father James Martin, igalang ta la ring ala. Mangamanu mung mayap, nung ala kang balung sabian a masanting, pilinan mu na ing manahimik. Ing katlu, katlung mungkahi nang Father James Martin, always give people the benefit of the doubt. E mu kanu agad pamarokan ding aliwang tau, at na kasi kasaguli ing pagdudan mu ing motibu ra, ne pu. Ing buri da, ing buri da mu, ya pin itang paglokuan da ka o gulangan. E na naman buring sabian, ing e ta na mimisip o kabud ta na tanggapan o panwalan ing kegana-ganang daramdaman tamu. Ali, ing buri na pung sabian, e ta milalako kapanwalan king likas nang kayapan ning tau. Ing tau, atin yang likas a kayapan, at yang sanang panwalan tamu ita. Mayap tamung tau a makagawang kamulangan ning kai, ne pu. So, mas dakal tang kayapan kesa ketang kamulangan a gagawan tamu. E ta naman mamulang a tau a gagawa mung kayapan pamisan-misan. I Ninoy Aquino pu, sinabi na, "The Filipino is worth dying for." Ne pu. E ne man siguru bulag i Ninoy karing kapalpakan da ring Pilipino. Balu na ing talamak king corruption at king pamanyayan nang pera king balen. Pero tinalan ya pa murin king prinsipyung kayang panwalan, ing makasalikut nang kayapan ning Pilipino. Siguru ikit nang Ninoy ing pekamasanting kareng Pilipino. At uling ikit na ita, agyu nang tanggapan ing matsura at manwala yang posible pa murin ing pamagbayu da ring Pilipino. Karing ebanghelyu pu, ikit tamu ing kapanwalan nang Jesus king kayapan ding tau. Pepatawaran ne i Pedro, i Zaqueo, i Maria Magdalena. Pepatawaran no ring taung makasalanan a king mata ning batas makaintulid lang kamatayan. Lalu nang migit nyang patawaran no ring mismung mipaku kaya king krus. Ibpa, patawaran mu la, e ra balu ing daraptan da. Ikit na ing mayap karela, e milako kaya ing pagasang lunto pasibayu iti. Pagnasan tamu pu ing mikabayung yatu, at iyang panalangin tamu at panayan neng panaun ning Adviento. We all dream for a new world, for a new Philippines. Pero sabi na pung Mahatma Gandhi, "Be the change you wish to see in the world." Umpisan mu king sarili mu ing pamagbayung paninasan mu para king yatu. Don't be a jerk. Honor the absent. Always give people the benefit of the doubt. Manwala ku pu, nung gawan ta la reti, mas dakal la ring taung apasaya tamu kesa king magkanu la mang aginaldu ring agyu tang pamie ngening Pasku. Piyesta pu agwa ngeni, ne pu. Nung e mu Domingo ngeni, piyesta ning Immaculada Concepcion. Pakiapusan taya ing kekatang Indu. Minyag uli ing panyatang ning Ginu, uling malinis ya pusu ing Indung Birhen. Panalangin tamu kalupa na, alinis ta la sana at isadya ring kekatang pilubluban, bayang malagwang mibait pasibayu ing Dios busal tamu. Talakad tamu pu ngeni at abe-abe tayang ipasyag ing kekatang sasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam ning upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu, ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampo mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamung mitmung kapanaligan king ding kegana-ganang tau, akit da at tanggapan ing kaligtasan a yaluk nang Jesus karela. Ngatang manalangin. Ume na ka Ginu, e na ka paibalam. Ume na ka Ginu, e na ka paibalam. Para king Papa, ring obispo, pari, relihiyoso, at mamuntukan laiko, ban pastiknangan da katamu king kekatang kasalpantayanan, at saupan da katamung pamalagwanan ing panyatang ning Ginu, ipanalangin ta king Ginu. Ume na ka Ginu, e na ka paibalam. Para karing anggang talasalpantayang makakalat mabilug a yatu, ban maging sulu no ning kekatang panaun, papanatili king mabie at gugunyat a kasalpantayanan at kapanaligan, at magobra para king panyulung ning katuliran at katapatan, ipanalangin ta king Ginu. Ume na ka Ginu, e na ka paibalam. Para karing anggang e sasalpantaya king Dios, ban ila man ibili ra ing karelang kagiwan king pamanyuyu karing kapararang tau at king makataung komunidad, ipanalangin ta king Ginu. Ume na ka Ginu, e na ka paibalam. Para karing anggang tatakut king paintungul, ban ilele ra ing karelang takut at kaligaligan, at mabiasa lang manalig king Dios at magtiwala karing keyang pangaku, ipanalangin ta king Ginu. Ume na ka Ginu, e na ka paibalam. Para kekatamu ngang makatipun keti, ban maging makabuklat la ring kekatang mata, at makasadya ring kekatang pusu, ban akilala taya't tanggapan ing Ginung Jesus, potang datang yang makitabmu kekatamu. Ipanalangin ta king Ginu. Ume na ka Ginu, e na ka paibalam. Aduan ta pu ngeni ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, ipagkalub mu kekami ing kaburian at tetagan milako karing sagabal a mikakawani king balang metung at metung kekami, at mipatag king dalan para king kekang panyatang. Manatili kang kayabe mi ngeni't angga man king alang angga. Amen. Ing pampang na ning Jordan, ulisak ning maminyag, malapit ning Ginu kayang mapasiag, migising kayu't damdam kayang daralan, balitang masanting ning Ari ding ari, balitang masanting ning Ari ding ari. Linisan na ning pusu yu, bininyagan, e kayung pagsadya, maragul a bisita, ating balang tau, sarili na isadya, at isabi nang iyong mayang panyatang, at Kristo milubyag ing kayang panyatang. Uling kaligtasan mi, O Ginu, e pamisan kaligtasan, misan pamalayan mu kekayang Espiritu, ngeni't kapilan man. King pampanglan ning Jordan, uli San Juan, lalapit ing Ginu, kaya akasya, gigising tayu dang kayang daralan, balitang masanting, balitang masanting, balitang. Linisan la ning pusu yu, yakan, e kayu magsadya, marangal a bisita, ating balang tau, sarili na ring sadya, at Kristo bilang ya ning kayang panyata, at Kristo bilang ya ning kayang panyata. Uling ika ing kaligtasan mi, O Ginu, kaminsan man at kayang dasan, misan papalayan ku ke kayang sala, at iyan ku king lugud na ning Dios, at iyan ku king lugud na ning Dios. Kapurian kekami, alang alang angga, ing kekang panyata, miras ing kaligtasan, kayabe ning Ibpa, ika ing sasamban, at ing Espiritu, ngeni't kapilan man, at ing Espiritu, ngeni't kapilan man. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu ing daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, nung ala ka, ala keng sikanan. Kabang antabayanan mu kami king kekang pakalulu, tanggapan mu reting kekaming ain at panalangin. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Inyang migpakumbaba yang mekisaut kekami anting tau, tiparan na itang binalak mu kanita pang minuna, at biklat ne para kekami ing dalan painturu king kaligtasan. Ngeni panayan mi itang aldo potang i Kristong Ginu mi magbalik yang pasibayu kambe ning kayang ligaya. Kanita maging kekami ya sana itang kaligtasan a pengaku na, a ngeni panenayan mi king mitmung kasalpantayanan. Uli nita, kambe ring sablang koro ding anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe alang tuknang babie kapurian keka at ngaming kakanta. Ika pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sana deting ain king Espiritu mu, ban para kekami, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing kayang alagad at ngana, tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua neng Jesus ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. Binye ne ing kalis karing kayang alagad at ngana, tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Matula tayang ipasyag ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mie bie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layan ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metung yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco, ing kekaming Papa, i Florentino, ing kekaming Obispo, ding kaparian, at ding sablang makapadurut ngeni king kekang altar. Ganakan mu ring kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni aduan ta king Ibpa ing patagan no ring kekatang pusu at pilubluban, kabang kakanta ta itang panalangin a tiru nang Jesus kekatamu. Ikabus mu kami, Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapanatbus. Uling keka. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. Pamayapan me at bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka anti murin. Ipakit ta pu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu. Nyo ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, nuan tamung mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Kumayap na ku. Apakan la, sarili sadya ban kaya tanggap la. Daratang yang mengabus, Anak ning Dios tibugus, ing tau mekisaup kaya ikabus. Sablang dewa ka, pati kasalanan, hanapin la dinan minunang kasiran. Migising ka, o tau, Ginu malapit ya, kaniting panaun ing kayang panyata, sulu mu sadya la, malablaban mu la, e kang palidayan, ngeni atyu na ya, sadyang pangatau, ngeni ilukas ya, magbayu na ka sa, pakamalan mu sa, alang nang daralan, alang daralan a kekang kaligtasan. Ing Ginu daratang ya king ketamu piarian, para ating pagsadyan ing kayang panyata, mamangan at inuman at kapanintunan, e tala pamuslan ing Ginung kalingwan, datang ya ban ganap na kekatang kaligtasan, ilyas at magsadya a bininyagan, kapilan ya man datang, bigla ya man datang, mapalad kang manaya king kayang panyata. Datang ka, Ginung Jesus, datang ka at malaus, ing sablang sikalul, bale mu ikabus, ing sablang pakaluluan, at kaya lipustan, datang ka tipayan, ing katuliran, ing pusu ming palisan, taudan king kekang grasya, keni kauli, keni kapalayan, datang ka tipayan, o Ginu ming balang, lugud mu kekami ang ipagkalam. Itulid ye ing dalan, Ginu malapit ya, kaniting panaun ing kayang panyata, bunduk patagan la, bulbul tambakan la, sarili sadya ban kaya tanggap la, daratang yang mengabus, Anak ning Dios tibugus, ing tau mekisaup kaya ikabus, ing sablang dewa ka, pati kasalanan, hanapin la dinan minunang kasiran. Migising ka, o tau, Ginu malapit ya, kaniting panaun ing kayang panyata, sulu mu sadya la, malablaban mu la, e kang palidayan, keni atyu na ya, sadyang pangatau, keni ilukas ya, magbayu na ka sa, pakamalan mu sa, alang nang daralan, alang daralan a kekang kaligtasan. Paganaka mu pu, bukas ing misa tamu, solemnidad ning Immaculada Concepcion, alas 6 ne pu ning abak. E pu 5:30 kalupa ning me-announce earlier ne pu. So, paganaka, bukas, misa tamu keng solemnidad ning Immaculada Concepcion, alas 6 ne pu ning abak. Kaybat aduan na pu ning presidente ning Betis Fiesta Committee, detang misaling ticket pu, nung pwede, i-remit ta na la, bang kanita makapamie na pung masalese kwenta. Ne pu. Dakal pu salamat. Talakad tamu pu para king tauling panalangin. Ginu, pagkaluban mu keng tinape at pamangan a ibat banua. Ituru mu keng mibibie agpang king kekang kabiasnan at lugud karing bage karin banua, kapamilatan ning pamakirake mi kaniting misteryu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na ko ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa at Anak at Banal a Espiritu. Amen. Ing misa mi daun ne, ume ko king kapayapan. Salamat king Dios.